Ӕрвылаз фарӕстӕм декабры Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты бон. Кадджын бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕрыстыр у хъӕбатыры номхӕссӕг адӕмӕй бирӕтимӕ зонгӕ кӕй у. Уыдысты мын ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нын разамынд лӕвӕрдтой службӕйы рӕстӕг. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын ӕппӕт хъӕбатыртӕн. Сымахӕй сӕрыстыр у нӕ номдзыд бӕстӕ. Хъӕбатыры ном йӕ мӕлӕты фӕстӕ кӕуыл баззад, уыдон дӕр рох макуы уӕд. Ацы бон мӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын фӕнды нӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты зынаргъ ветерантӕн дӕр. Сымах ӕцӕг хъӕбатыртӕ стут, махӕн уӕ сгуыхтдзинад ӕнустӕм уыдзӕн райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады дӕнцӕг. Уӕдӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уым дӕр абон нӕ фӕсивӕд стыр лӕгдзинад ӕвдисынц, сӕ ӕфсӕддон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц кадимӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы хъӕбатыры кадджын номӕй. Фӕсивӕд, мах иууылдӕр нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм сымахӕй. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕппӕт хъӕбатырты дӕр, загъта Сергей Меняйло.